Bizde Ayserezde eki cami bar. Birisi eski cami, eski Cuma cami, ebiri yañı Cuma cami. Bu bizim şimdiki toplanan yerimizi yañı Cuma cami deyip vesiqalarda öyle köstetildi. Bu eki cami de Otuzıncı oktâbr 34-nci senesi bu camileri siyasete baqıp, kendi kendimize oları qapattırdılar. Ana, soñ 35-nci senesi altıncı iyünde bu neye verildi? Kolhoz esabına. Bu kolhoz esabın ondan soñ işte 35-nci seneden 1990-ncı seneyecek birisini işlettiler sklad etip, eski Cuma camimizi, ekincisini işte klub yapıldı. 1990-ncı senesi birinci sefer bizde Ayserez körüşüvi olıp keçti. Yavaş-yavaş işte cemaatımız olduğu qadar Ayserez köyüne de yerleşti. Cemaatta doğdu bir fikir, birinciden yapmaya, camimizi qaytarıp almaya. Camimizi 1990-ncı senesi eski camimiz qapalğan soñ, 66 yıldan soñ birinci namaz qılındı Ayserezde. В 2014 году местные жители и потомки выходцев Айсереза начали восстанавливать мечеть Яңы Джума Джами. Ремонтные работы документировались в фотографиях и записках. Тогда и родилась идея написать книгу о древних мечетях деревни. Автором ее стал Аблязиз Юзбашев, который в 2013 году вместе с Нефизе Куртмеметовой выпустил книгу «Айсерез ve Ayserezliler» «Айсерез и айсерезцы». Camimizin tamirlev işlerinde Ayserez köyü ve başqa köylüler, Aysereznen tanış olan adamlar episi kendi issesini qoştı bu camiyi tamirlev işlerinde. Kimi nenen, paranen, kimi özü kelip işledi. В книгу вошли архивные материалы о мечетях села, фотографии, большая часть из которых была сделана известным фотографом Заремой Ялыбойлю, краткий очерк истории ислама в Крыму, а основную часть текста составила хроника реставрации местной достопримечательности. В книге перечислены имена активных участников работ, этапы их выполнения и дальнейшие планы по восстановлению святыни. Книга предназначена для самого широкого круга читателей. Bu kitabı men niyet ettim, er kes oqusın. Ne içün? Maqsat bunı, yani biz bir şeyi qursaq, cemaatnen qurayıq. Yani cemaat işinde er kes iştirak etmek kerek olduğını köstermege istedim bunda. Bir iş yapsaq, çette durmayıq, birlik olayıq. Книга «Айсерез camileri Eyilik yerde qalmaz» будет представлена на ежегодной встрече выходцев села, которая в этом году состоится 7 июля.